إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къахьегна ду даиманна АллахӀан дош лакхара хилийтар тӀехь. Цу АллахӀан дашо вайна тӀе фарзнаш а дохку, важибаш а дохку, вай лело дезаш долу хӀуманаш а дохку. Иштта АллахӀан дашо, цу Къуръано вайна тӀедиллина долу дуккха хӀуманашна юкъахь хӀума ду вай вай зударий доладар. Вай вай зударий доладар, церан сий а деш. Царна магийна хӀуманаш ду, ца магийна хӀуманаш а ду. Зуда иза нана а ю уггар хьалха, йиша а ю, йоӀ а ю, хӀусамнана а ю, иза дейиша а ю, иза нениша а ю. Аьлча и зуда массо а агӀорра эца боьрша стаганна гонахьа ю, цуьнан сий ду иза. Шеко а йоцуша, зудчунна цхьа оцу сий дайча, кхин цкъа а цуьнан сий меттахӀуттуш дац, валӀиязубиллахӀ. Амма цу зудчунна сий лардан дезаш верг даиманна иза боьрша стаг ву. Боьрша стаго нагахь санна цуьнан сий лардахь, тӀаккха цу зудчунна сий ларлуш хуьлу. Цо и бе-башхо йоцуша, терго а ца еш, и зуда дӀахецахь, тӀаккха и зуда эца боьрша стеган сий оьций йоьдуш ю дӀа. Уггар хьалха цу зудчо ша дойуш долу сий, шен сийл а хьалха, шен ден сий дойу цо, ден-ден сий дойу цо, вешин, кӀентан, цӀийнан ден, дехой, ненахой а. Ненахошна а ца Ӏаш, дехошна тоьхна а ца Ӏаш, ненахошна а тӀехтуху, нагахь санна и зуда лартӀехь яцахь, нийсалеш яцахь. Шу хьенан ю минех аьлла. Цхьана агӀор дехошна бен и кхочуш йоцушехь, амма хӀетте а ненахошна а тӀехтуху. Аьлча цу кепара оццул чӀогӀа и зудчо, нагахь санна и галъяьлча, дойуш долу сий дехошна кхаьчна ца Ӏаш, ненахошна а мел кхаьчна кхочуш хуьлу. Цундела Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шена тӀееанчу хенахь ШуӀайбан йоӀ а, цо царна гӀо динчул тӀаьхьа, Дала муха боху: «وجاءت إحداهما على استحياء». Цара шиннах цхьа йоӀ тӀееара боху Дала, эхь хеташ. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, зудчунна гуттара а дика сифат эхь хетар ду. Хьалха заманахьа вай наной нехан божаршах совнаха шайн цӀийнан дайшах эхь хеташ хилла. Цундела и эхь хетаро бӀаьрга а ца хьожуьйтуш. Таханлерчу дийнахь дерг-м чӀогӀа ирча хӀума ду, боьха хӀума а ду, шен цӀийнан де хьовха, нехан божаршна а, нехан кхечу къомах болчу нахана а бӀаьрчу а хьоьжуш, цаьрца охьа а хуьйшуш, нахана юкъахь хабарш а дуьйцуш, бела а буьйлуш Ӏа, хӀумма иза эхь дац, хӀинца бехк бац, иза массарна а мегаш хилла дӀадирзина. Амма АллахӀ Дала цу зудчунна сифат хьадуьйцу: «وجاءت إحداهما على استحياء». Цу шина йоӀах цхьа йоӀ еара эхь хеташ, боху Дала. Цу зудчунна эхь хета дезаш хилар. Эхь хеташ и ялахьа, цо шен дегӀан дола дийр ду. Эхь хеташ и ялахьа, АллахӀ Дала хьарам динарг цо дийр дац. Ткъа Муса, Ӏалайхиссалам: «إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا», аьлча, сан да ву лууш, хьуна ахь шаьшшинна дина долчу гӀонна бекхам бан хьуна ял дӀаяла, шайн дас схьакхойкху хьо аьлла. ТӀаккха Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу йоӀанца дӀавахана. Амма хьажа хьо тафсирехьа, и Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу йоӀанца дӀа муха вахара? Цуьнца хабарш дуьйцуш, хӀун деш ду шу? Мичахь Ӏаш ю? Муха ю хьо? Бохуш, къамелаш дира цо цуьнга, таханлерчу божарш санна. Улле хӀоьттина вахара и цуьнга, вела а воьлуш. ХӀан-хӀа, цо хӀун элира? ХӀара гӀаж ю хьуна, элира, йист ма хилалахь, суна тӀехьа хӀотталахь. ХӀара гӀаж ю хьуна, со аьтту агӀор верза везачу хенахь, аьтту агӀор гӀаж тухур ю ахь, аьрру агӀор верза везачу хенахь, аьрру агӀор гӀаж тухур ю ахь, йист хир яц хьо, чӀикъ боккхур бац ахь. Цунна хьалха а ваьлла, дӀавахара иза дӀакхаччалц. Цо хӀун гойту? Цо цу йоӀа сий дина, цу йоӀа ден сий дина, балхьара вежарий кхидӀа сий дина. Цо хӀун гойту? И йоӀ шаьш лелаш хилча а, пурба ца хилара, бакъо ца хилара, кхечу божарший хӀара ша ю аьлла, тӀе а вахана, иза галъяккха, цуьнца хабарш дуьйцу, цуьнца дастаме къамел дан, цуьнца забарш ян, бекаш беш бохуша, лела мегаг ца хилар. Цу кепара Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, гайтина вайна шен масаллица, шен гӀиллакхица, шен дегӀ лардан дезаш хилар нехан зударех, иштта нехан зударийн сий лардан дезаш хилар. И зударий гал маца бовлуш бу хьуна аьлча, и зударий гал бовлуш бу, и божарий шаьш божарий болчера дӀабовла буьйла ма-беллина. Дуьххьара дӀабуьйлалуш берш и божарий бу, и зуда мел ирча араяьллехь а, амма стегегахь, къонахчуьнгахь къонахалла хила еза, собар хила деза, шен дегӀ лардан, шен цу йоӀан сий лардан. Хьо-м галъяьллера, хьо-м ирча араяьллера, хьо муха елахь а, амма аса хьо кхидӀа галйолуьйтуш хӀума дийр ма дац. И муха ду хьуна аьлча, йогуш йолчунна тӀе мехкадаьтта деттар ду иза. Масала, и ирча цӀармат араяьлла, тӀелетта хӀуманаш йолуш, я йоцу хӀуманаш йолуш, я чекх са гуш хӀуманаш йолуш и араяьлла, амма и боьрша стаго цуьнга дӀа а ца хьожуш, цуьнга вист а ца хуьлуш, цуьнга бекаш ца беш и Ӏаш валахь, тӀаккха цо шен сий ду лардеш, бусалба дин ду лардеш, иштта цу зудчун сий лардо цо. Цо ша и шен дӀасакхуьйсуш далахь а. Амма иза цунна тӀевоьдий, бекаш беш, вист хуьлуш, цо уггар хьалха цу боьрша стага лар ца деш дерг шен сий ду, цунна чу а догӀур ду иза. ТӀаккха цу йоӀан сий лар ца до цо. Цу кепара шен къонахалла йолуш охьайолу цуьнан. Уммата уггар хьалха хӀаллакьхуьлучу хенахьа, хӀаллакьхуьлуш берш церан зударий бу, церан зударшца божарий а. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, Бану Исраил хӀаллакьхилла долу бахьанашах цхьа бахьана зударий ду аьлла цо. И зударий цара шайн дола ца дар. Таханлерчу дийнахьа вай зударий муха бу, мичахь бу хьовса. Вай зударий буьйса дӀаяьллачул тӀаьхьа а, пхьоьханашкахь а, массанхьа а, чайнаш муьйлучу меттехь а хевшина Ӏаш бу, нехан къомехь болчу нахаца а къамелаш деш. Кхечу махкара хьабаьхкина болчу божаршца а къамелаш деш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, вай кхин нах а ойхьаза бохуш хилар. Ойхьаза боху вай уьш а вай зударшца а. ДӀа хеташ царна вай нах хетар дац, къонахой хетар дац. Цундела эцу шайн зударий дола дан дезаш ду, шен ненан, шен йишин, шен йоӀан, шен хӀусамненан, шен дейишин, шен ненайишин. Магийта мегар дац цхьаллиг цхьана агӀор буьйса тӀеяле я тӀейиъча муххале а зудабераша дуьйладалийта лелийта, тӀелетта хӀумаш цаьрга лелайта, нехан божаршца хабарш дуьйцуьйтуш, и уггар хьалха аша лардеш дерг шайн сий ду. Кхин къам а аша тӀаккха ойхьаза доккху. Кхин къам аша ойхьаза доккху, вай нах ца хеташ тӀе дӀа а долий. Цундела и хӀума магийта мегар дац цхьаллиг цхьана агӀор кепара а. Цул совнаха а, таханлерчу дийнахьа вай зударий бу, вай йоӀарий бу, маре багӀазнаш, баханаш а, хилларш а, кхечу къомо хьайиллина йолу туьканашкахь, балхахь. Зударий бен дӀа а ца оьцу цара цигахь. Иза вайна хууш ду. Ткъа цигахь болх беш болу божарий, божарий уьш а бу кхечу къомах. Цу кепара и кхечу къомах болу божарий вай зударшца ойхьаза буьйлу. И вай зударшца уьш ойхьаза буьйлуш хилча, тӀаккха царна вай лахара хета кхидӀа. ТӀаккха царна юкъе цхьа а шеко йоцуша, Дала ца дезарг юкъадолу, тахана ца далахь кхана, кхана ца далахь лам. Доцца аьлча, вай таханлерчу дийнахь мукъаненна кхидӀа вай зударий дола дан дезаш ду. И балха мича йоьду хьажа веза, нехан божарий лелаш болчохь и балха яхийта мегар дац, и хьайн сий дохкар ду ахь, цо чудохьуш долу сом бахьана долуш. Нехан божарш хьалха и хьийзийта мегар дац. Иза мегар долуш хӀума дац, и тахана дацахь кхана, кхана дацахь лама, сий охьадер долуш долу хӀума ду иза. Цундела и зударий сий лардар, иза божарша шайн сий лардар ду, церан лар ца дара, шайн сий лар ца дара ду иза. Цундела ду зуда иза дӀакъовлаелла езаш хилар. ДӀакъовлаелла езаш хилар шен шадолу юьхь-сипат а. Амма таханлерчу цхьаболчу Ӏеламнаха АллахӀан тӀе цӀе а кхуллуша, яххьаш дӀа ца къовлийта. Мегар ду яххьаш дӀа ца къовлийтахь а, кхидӀа царна тӀехь долу духар муха ду хьажа. Зуда дӀакъовлара, цуьнан бехкамашах цхьа бехкам бу, и духар цо тӀедоьхна долу тӀелетта ца хилар. Амма таханлерчу дийнахь хьиджаб олий, тӀе а юхий, ша болу пха, ша долу дегӀ, дегӀах ша долу сиз тӀе а даьккхина, тӀелетта хӀумаш тӀеюху. Иза цхьаллиг цхьа хьиджаб яц, хьиджабица цу хӀуманна цхьаллиг цхьа хӀума юкъахь дац. Эцу кепара тӀеюхуш йолу бедар хила езаш ю иштта тӀе бӀаьрг хӀуттуш йоцуш. Иштта и зуда хила езаш ю Ӏатар тоьхна а йоцуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара шен хьадисехь, муьлха зуда елахь а, Ӏатар тоьхна, хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума а хьаькхна, араяьллехь а, цунна тӀехьа хьаьжнехь цхьа боьрша стаг, и шиъ а вовшийн леллачу санна къа ду цаьршинна. И шиъ а вовшийн леллачу санна къа ду цаьршинна. Оццул чӀогӀа ирча хӀума ду, цу кепара и зуда шен дегӀ къовла ма деззара цо дӀа ца къовлар. Къонах муха хила веза хьуна аьлча, Юсуп-пайхамар санна, масала, Ӏалайхиссалам. Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вайн сурат Юсуф чохь тафсирехь ма-дийццара, и зуда шен коча йиъча, шеца зина де аьлла, Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, къонах санна, шен дегӀан дола деш, кхечу болу муьлхха божарий болуш болу шен лаам болушехь, иза дӀавидира. ДӀавидира иза чехка цу къах, цу зудчун сий дайарах, цу бухахь волчу цӀийнден сий дайарах, шен сий дайарах, АллахӀан Ӏеса хиларах и ца хуьлуш дӀавахара иза. Цу кепара цу зудчун сий лардира цо, цу цӀийнден сий лардира цо, шен сий лардира цо, АллахӀан хьукам лардира цо. Амма таханлерчу дийнахь кӀезиг бу иштта божарий. Муххале а и йоӀ галъяккха гӀерташ, и йоӀан сий охьадаккха гӀерташ, цуьнца бегаш беш, и ойхьаза мел йолу, цуьнца ойхьаза волуш, и юьстах яккха гӀерташ иштта къахьоьгу. Иза шадерриге чӀогӀа ирча хӀума ду. ХӀора боьрша стагана хаа деза, тахана ахьа нехан йоӀаца деш долу дастаме къамел, оьзда доцу къамел, гӀиллакх доцуш долу къамел, иза кхана хьан йоӀаца, хьан йишаца дийриг хилар кхеташо. Цундела хӀорах къонахчо лардан дезаш ду нехан зударийн сий, иза наха лардархьама шен зударийн сий. Таханлерчу дийнахь марехь ерг, йоцург, яха езарг, милург ю ца хууш ду вай, дукха хьолахь. Таханлерчу дийнахь хьал чӀогӀа эрча даьлла. Таханлерчу дийнахь хьал чӀогӀа эрча даьлла. Кхин эрча даьлла хьал цхьа кеста яхкелла хӀумаш, цхьа боьха хӀумаш, эшарш лоькхуш йолу, схьа а ялош, царна йолкхаш техкина а болуш, шаьш бусалба бу бохуш, буьйсанна юккъехь церан эшаршка ладоьгӀуш, керста нахах тарбелла, дӀаса а сетташ лелаш ду. И мел ирча даьлла. Иза бусалба динехь хьовха, иза я атталла вай нохчийн къоман гӀиллакхаца а догӀуш хӀума дац иза. Цу кепара вай сий охьадоккхуш ду вай. И керста нах, и жуьгтий, и оьрсий хьа а балабой, цаьрга эшарш а лоькхуьйтуш, уггара вай чӀогӀа лардан дезаш долу зударий, вай йижарий, вай наной, уьш ойхьаза бохуш бу вай. Уьш царна тӀе а оьхуш, цара царна тӀе куьйгаш Ӏуьтту. И мел дегаза, и мел боьха, и мел осал, и мел ирча хӀума хила деза. Ахьа муха дойтур ду иза, хьайн чохь йолу зуда гӀазкхичун эшаршка ладегӀа а яхийтина, юха цуьнга тӀе куьйгаш муха Ӏуьттуьйтур ду ахьа? И тӀе а хьуьйжуьйтуш, и муха соьттуьйтур ю ахьа? И муьлхачу меттехь догӀуш ду? Динца дийцича а, хьан гӀиллакхехь, хьан Ӏадатехь догӀуш хӀума дац иза. Амма и кеч муха дойту ахь, и муха леладойту ахь, цу хӀуманна аьтто муха бо ахь, и хӀума муха чекхдолуьйту ахь, цу хӀуманна бакъо муха ло ахь? И цхьамма бакъо елча а, хьо къонах ву бохуш волу ахь хьайн йоӀ, хьайн йиша, хьайн нана, хьайн хӀусамнана ахь муха йогӀуьйту цига? Дог хила да дац, даг чохь гӀийрат я яц, оццул чӀогӀа эрча даьлла. Хаа ма деза, эцу зудчо кхиош вуй кӀант. ХӀора зудчо кхиош ма ву кӀант. И зуда оьзда ялахь, ийманехь ялахь, тӀаккха эцо къонах кхио, амма и зуда оьзда а яцахь, ийманехь а яцахь, цо къонах воцуш верг кхио, мостагӀа кхио, кӀилло кхио. Цундела эцу зудчо къонахой кхиабархьама, дуьххьара ахь и зуда оьзда хилийта езаш ю. Цундела хьо хьаьжча, вай къонахой, вай хьалха дӀабахана болу къонахой, царна тӀаьхьахӀиттинарш муьлш бу? Хьажал, Асият юха а, Ӏалайхиссалам, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхиъна йолу. Муса, Ӏалайхиссалам, кхиъна йолу Асияте хьажал. Иза хаза нехан санна доьналла долуш чекхъяьлла иза. Шен дегӀан дола дира цо. АллахӀан дин лардира цо. Эцу зудчо кхиъна ву Муса, Ӏалайхиссалам. Шен дин дола дира цо, ша бусалба хиллачул тӀаьхьа оццул чӀогӀа боьха волу, ша бен кхин цхьа а вац кху дуьнен чохь бохуш хилар а совнаха, ша Дела ву бохуш волу стагана дуьхьал елира иза. Шен дегӀан сий лардеш, шен дин сий лардеш. Эцу кеппара Марьям, Ӏалайхассалам, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, кхиъна йолу, шен дегӀан дола деш, собар деш, гӀарчӀ аьлла дӀакъовлаелла а йолуш, кӀант кхиийра цо. И кӀант Дала шен стигала хьалаваккхалц. Цундела и зударий церан дола дан дезаш ду, цара юха божарий кхиабархьама. Хьажал хьо иштта, масала, я имам Ахьмад, бобер долуш кхиъна ву иза, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Амма цуьнан нанас кхиъна ву иза. Цуьнан нана цхьана наха кхиъна ю къонах еш, юха цундела къонах кхиъна. Хьажал хьо иштта Бухари, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Иштта иза а бобер долуш кхиъна ву. Цуьнан нана къонах кхиънера, цундела цо къонах кхиъна. Цундела и къонахой шаьш дӀабевлча а, умматанна пайда бохьуш, шайгара пайда хьабохуш, шаьш бахьана долуш нахана дин девзаш, АллахӀ цхьаъ вар тӀера дӀадоладелла, ламаз эцар тӀе кхаччалц, шадолу Ӏибадаташ девзаш ду. Цу кепара и зуда ларъян езаш ю, цуьнан сий лардан дезаш ду божарш. Уьш мегар долуш дац цхьаьллиг цхьана кепара дӀахеца. Сацаде и хӀума, хьайн чуьра ара йолуш йолу зуда ма йийлийта ара. Буьйсанна уьш ма лелийта гӀала юккъехула, ярташка юккъехула. Таханлерчу дийнахь кхин пайда боцчу, кхин осал бен долуш дац цара хӀума. Машенашкахь хехкалуш бу зударий, гӀап-гӀап олий, хьалха божарий санна чу ховший. ДӀахохку машен, схьахохку, чехка йоккху, ойхьуз болу, ас-со олий дӀахӀуьттуш, уьш божарий хьесапе, сифате дӀабоьрзуш бу. Иза ирча хӀума ду. Хьалха зуда ша тӀехьа хила а, гайта а эхь хеташ хилар, хӀинца хохкуш ю иза. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, цо дера гойту, и зуда майра йолуш ю иза. Вай ца боху и цуьнан сий дайа, и охьа а таӀе, и лай яй, и чуьра ара а ца йолуьйтуш, и дӀатабе, и эшае ца боху вай. Вай бохург ду, зуда ша зуда хила еза, стаг ша стаг хила веза. И шиъ вовшийн хийцадала мегар долуш дац. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела аьлла ду, АллахӀ Дала неӀалт аьлла ду божаршах тарбелла болу зударшна а, зударшах тарбелла болчу божаршна а. Божаршах тарвалар ду иза. Иза божаршах тарвалар ду иза. Иза тӀе а хиъна и хахкаялара, ас-со олий дӀайолало иза. Майралла йоху цуьнгахь. Цуьнгахь хила езаш яц и майралла. И борша стаг ву цигахь, хӀунда аьлча некъахь хӀуъу хуьлу, тӀе а туху, дӀа а туху. Хьо ахьа мел дика хахкарха, галваьлла воьдург хуьлу. ТӀаккха меттахьа нехан божаршца къамел дан дезаш хуьлу цуьнан. Аьлча иза дастаме оьзда доцуш долу. Цундела хьалха а ца лелийна долу хӀума хӀинца а ца лелийча вай дахалур ду. Цундела зударий дола дан дезаш ду. Цу зударша кхиош долу дела и бераш кхин хӀумма а ца хилча а. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу зудчун дола дарх терра. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, гайтина долу масал схьаэца дезаш ду вай. АллахӀ Дала вайна иза цхьа дийцархьама, алархьама аьлла дац иза, вай цуьнах масал схьаэцархьама аьлла ду. Цундела АллахӀ Дала хьадаийтина ду вайна хьукум, и зударий дӀакъовлабала безаш хилар. «ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى», боху Дала. Шу эрна эрча ма довлийла, дерзан ма довлийла шу, хьалха жехӀил долчу хенахь довларх терра. Хьалха бен башхо йоцуш, носта гойтуш, пхьарс гойтуш, четта гойтуш лелара шу, амма хӀинца ма лела, меш гойтуш. ДӀакъовлало. И дӀакъовлабаларца ду хьуна шу аш шайн сий лардар, боху Дала зударшка. Уьш дӀакъовла, цундела дуьххьара хьалха Дала муха боху? Зударшка ца боху Дала дӀакъовлало. Божаршка боху зударий дӀакъовлабалийта. Муха боху Дала? «يا أيها النبي», хӀай пайхамар, «قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين». ХӀай пайхамар, боху Дала, хьо къонах хиларх терра, ала хьайн хӀусамнаношка, хьайн йоӀаршка, «ونساء المؤمنين», юха ийман диллина болчу къонахошна зударшка. Аьлча хӀора стага ала дезаш ду и шен зудчуьнга, шен йоӀе, шен хӀусамнене, шен нене дӀакъовлало. Ара ма яла, хьо стенга воьдуш ю, хан яьлла саца. ХӀун эшарш юьйцу ахь? ХӀун леладо ахь? Буьйса ма ю тӀеэцнарг, хьо боьрша стаг ма вац? Ала дезаш ду. Аьлча боьрша стаге боху Дала ала зудчуьнга дӀакъовлало, саца, ӀадӀе, дола де. ХӀунда эцу зудчунан хьекъал баккъалла а царна новкъа а ма догӀийла, кӀезиг ду. Цундела зударий тешалла шиъ хӀоттош ю, стагга боьрша стаг цхьаъ хӀотточу хенахь. Уьш Ӏехо атта бу, уьш тило атта ду. Цундела церан дола деш дерг, иза борша стаг ву, Дала кхечанхьа ма-аллара: «الرجال قوامون على النساء». Божарий уьш ша тӀехулахь бу шуна зударшна. И бохург ду, куьйгалхой, коьртанаш, хьаькамаш уьш божарий бу шуна. Цундела аьлла ду Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа а: «Зуда паччахь хӀоьттина долу къам декъала хир дац», аьлла. ХӀунда аьлча цо шен хьекъалца бен туьдар доцун дела. ХӀунда аьлча зуда иза даиман чохь хила езаш ю, шен сий лардеш, шен дехой, ненахой сий лардеш. Цундела зуда иза даиман куьйга кӀелахь ю борша стеган. Амма иза таханлерчу дийнахь шарӀехь бен дац. Амма вайна гуш дерг зуда борша стеган куьйга кӀелара дӀаяьлла дуккха а меттигаш бу вай. Инзаре дукха. Цундела тахана зуда муьлххачу хенахь буьйсанна ара а йолу, буьйсанна чу а йогӀу, борша стеган амале дӀабирзина. И хӀума сацо деза. И хӀума сацо деза хӀинца мукъаненна а. Зударий мегийтар дац цу кепара, зударий мегар дац цу кепара буьйсанна арабийлийта. Ке кхечу къомехь болчу нахана туьканашка балха бахийта, я яамаш юхкучехь балха бахийта, уьш ойхьаза бовлу шуна. Уьш юханехь церан божарий шоьца ойхьаза бовлу шуна. Церан нохчийн зудчуьнца со хӀокху вист хилира, суна евзаш ю хьенех минех, со цуьнца иштта вистина бохуш, цара къамелаш до шуна. Шаьш лелийнарг, ца лелийнарг юха цара дуьйцу шуна. Ткъа и ша долу эхь тӀаккха вайна тӀедогӀуш ду иза. Вайна дуьйцуш ду шуна иза. Шаьш динарг, ца динарг, шаьш лелийнарг, ца лелийнарг. Цундела хьажа, хьан йиша, хьан йоӀ, хьан хӀусамнана мила волчехь балхахь ю, хьаьнца къамелаш деш ю, стенга йоьдуш ю, стенгара йогӀуш ю. Дола де, ахь дола ца дахь, хьан чохь болу зударшна дола цхьаммо дийр дац хьуна, ша верг тебина Ӏаш ву хьуна царна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن». Иштта дӀаала ахьа ийман диллина болчу зударшка а шайн бӀаьрса ларда, шайн бӀаьрса ларде, шайн Ӏавраташ ларде, шайн бехке меттигаш ларъе нехан божаршах. Таханлерчу дийнахь чӀогӀа эршо даьлла, шайн зударша сурташ чу кхуьссу. И божарш га а го, и мага а мега. Кхечу божарша хьо товш ю, хьо хаза ю баьхча а, гӀазкхаша а хьежа а хьоьжуш, дӀаса а кхуьйсуш, гӀазкхий, керста нах зӀене а буьйлу цу вайн зударшца. ЗӀене а буьйлу уьш, хьо иштта ю, хьо вуьшта ю боху, и хӀокхарна муха ле хаза а хеташ, шена цхьа кхо-диъ дош яздича. И вукхарна мегаш ду, марехь йолчунна, вешина бала а бац. Цу кепара осал пайда боцуш долу. Юханехь хьо Оьрсийчу вахчий, кхечанхьа вахчий, хьуна карабо, уьш а хьоьца хьалха санна хила ма-беззара ларам боцуш. ХӀунда? И зударшций хьо лахара го цунна. ХӀунда аьлча хьан цӀахь болчу зударшца зӀенехь ву иза. Шена луъург дуьйцу цо вукхунна, и мага а мега. Иза баккъала эрча долуш ду шуна. Цхьаверг цу хӀуманна реза ца хила там бу, амма иза кхин ирча ду, дийцина ца валлал. Вай-м и цхьа кӀеззиг бен дуьйцуш дац. Эцу кепара божарий бу таханлерчу дийнахь, царел эрча бевлла, тӀелетта хӀумаш йохуш, тӀелетта хечеш, тӀелетта кучамаш йохуш. Иза а мегар долуш хӀума дац, зударш санна, царна а ду и хьарам. Керста наха вайна тӀехь беш инзаре болх бу, вай зударий ойхьаза бохуш, вай божаршна хӀумма ца хоуьйтуш. Цундела таханлерчу дийнахьа божарий шен йишас, шен хӀусамнанас, шен йоӀ хӀун тӀеюху ца хьожу, мича воьду ца хьожу, эцу кепара я шен кӀанта. ТӀелетта хӀумаш йохь лелаш иза а ю, важа а ву, ткъа мегаш иза цунна а дац, я вокхунна а дац. ХӀорамма шен сий лардойла. Хаийла, зударий ойхьаза бовларца уммат хӀаллакьхуьлий, зударий дола ца дарца уммат хӀаллакьхуьлий. Нагахь санна вай кхидӀа а дӀадолхахь, вай йижарий мича боьлху, вай йижарий мичара боху, вай хӀусамнаной, вай йоӀарий стенга боьлхуш бу, стенгара боху, вай хьовса а ца хьовсуш, бала а боцуш, милча балха воьду, цо цигахь хӀун леладо, хьаьнца къамел до, буьйсанна араяьлча а мегаш, гӀала юккъе йолу и йолаелча а мегаш, вай лелий, вай баккъалла а, вай АллахӀ Дала вайна елла йолу ша цӀераш тӀехь дӀаоьцур ю хьуна. Сийлахь йолу Ахьмад, Мухьаммад, Ӏийса, Муса бохуш йолу вай цӀераш дӀа а оьцур ю, цхьаллиг цхьа сий дуьтур дац вайна Дала. ХӀунда аьлча зударий сий охьадожарца божарий сий охьадожуш ду хьуна. Цундела Муса-пайхамар санна, Ӏалайхиссалам, сий ларде. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сий ларде. Ӏумара хӀун аьлла тӀаьххьара дӀадоьрзуьйтуш, АллахӀ реза хуьлийла цунна, шена кӀаде делча, хӀара кӀаде ду хьуна, хьайн хӀусамнанна коч тоьгуьйтийла аьлча, Ӏумарца дӀаластийна цунна иза. ГӀийрат хилла цуьнан. Шен хӀусамнанна коч ша оьцур ю хьуна аьлла. Цо хӀун гойту? Шен хӀусамнанна кӀаде далар ца магийна цо. Амма таханлерчу дийнахь божарша шен хӀусамнана ара а йолуьйту, шен йиша ара а йолуьйту, нехан божаршца къамел дина ца Ӏаш, кхечу къомехь болчу нахаца къамелаш дойту, иза царна мегаш а ду. Цара эшарш лекхаш бахча уггар керста наха шайна юкъахь а хӀумаш ца хеташ йолуш йолу хӀумаш эшарш лекхаш яьхча, цаьрга ладе бохуьйту шайн зударий, шайн йоӀарий. Иза чӀогӀа оьзда доцуш, пайда боцуш хӀума ду. И вай сацо деза, хӀинца мукъаненна. Вай иза сацо деза, хаа деза, хаа деза, хьажа веза, хьайн сий ларде, хьайн дин ларде, хьайн зударий ларбе. Валлаху аӀлам, АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, ва акъимиссалат.